May kadwa a beneg, ti may kanem a sarita na pauluan, na umong a sarasarita nga adda-adal na. May kanem a sarita, ti naibangen, abato kan balitok. May isang ari ti dakkel a pagarian, tinagkeddeng ang mga ramid iti eksperimento amang subok, iti galad dagiti tattao iti pagarian na. Imbilin na kadagiti agserbiken kuana, amang ibangenda iti dakkel a bato iti kalsada nga agturong iti ili. Kalpasan na, napan naglemmeng iti asideg daydi dakkel a bato anay bangen tapno mawanawanan na asiimen dagiti galad dagiti agdalyasat. Imuna limmabas dagiti agtagtagilako. Gapwen ti kaadda dagiti imimetda, liniklikan da daydi dakkel a bato a nakabalandra iti paglasatan da. Nagsisinnaruno da nagna iti sikigan daydi bato. Nagtanta na butob da iti surunda iti arida. Gapwen iti saan na apanang pasayaat iti dalan. Simmaruno a simmangbay ti maysa ananumo at trabahador. Agawidan daytoy anabannog manipod iti nagtrabahuan na. Nga madaygam na asupo ti taraon, anang iserbian na iti nabirukan na iti dayta nga aldaw. Taraon daytoy ngagpaay iti kaaman na. Iti iya asideg na iti bato. Imbaba na daydi awit na iti igid ti dalan, ket ginayat na nga impatulid daydi dakkel a bato, tapno ipaigid na. Dakkel ka na dagsan daydi bato. Ngem, inkarigatan na nga inlisi daytoy, tapno mawayawayaan ti dalan. Nagkalkalinyatan anangan anos, anang iyalis iti bato, agingga iti nasingkadanan asaanen ang makapegad daytoy kadagiti aglabas. Pinidot ti trabahador, daydi imbaba na asupot, tapnog dardarasan nga agawid, agsipod ta, iti panakatantan na, ket sumigeten. Iti daydi irurukob na, adda nakita na asupot, ijeteng nga ti kalsada, ang naggapuan daydi bato nga inyalis na. Pinidot na daytoy, ket idilinuktan na imatangan na ti gabso na pirak a balitok. Adda surat a naikupin iti rabaw dagiti pirak. Naggapu daytoy iti ari, ket naglaon daytoy iti bilin at isupo ti balitok, ket gunggo na ti sinuman ang mangipaigid iti bato iti igid ti kalsada. Ammo daydi nasirid nga ari, aday di pa nakayalis ti bato, ket kinasapulan na ti pigsa, kired, ken man nakipagrik na ti sinuman a mga yaramid iti daytoy. May kapito a sarita, tumunggal maysa, ket adda pakasaritaan na. Maysa ngagkabanwag a lalaki iti nakalugan iti tren, a kaabay ti maysa a lakay. Napasnek ti panag-obserba daydi barito, kadagiti malabasan da abuya. Ket pasaray at tumalyaw met daydi lakay a kaabay na iti itudtudo na iti ruwar. Tatang, kitaem dagiti kayo, nagpardas ti panagsanod da ngagtaray. Imisem di tatang na kenkwana. Iti asidegda, adda agasawa a pasahero, a nagpalpaliiw iti agama akadwada a pasahero. Saan ang makatal na daydi barito a nangipalpalikmot iti matana iti aglawlaw na. Tunggal daytoy agitudo, kadagiti banag nga aglabas, akasla maragsakan unay. Pinagarup dagiti agpalpaliiw nga agasawa, asaan a husto ti panunot ti barito. Pagamuan, naguni manen a napalaos ti ragsak ti agkabanwag. Tatang kitaem dagita, anyada kadi dagita, makitintinray da kada tayo. Inraguna nga intudo ti tangatang. Ulep dagita anak ko, inton umaduda, agtinagdan to dito'y daga atudo. Nalanay nga insungbat ti ama. Saan na nakatered dagiti agasawa nga agpalpaliiw? Apay adi mo ipanday ta anak mo iti doktor, kinuna daydi babae. Imisem daydi ama asimungbat. Wen apo, kagapgapumi iti espesyalista iti mata. Karurwar daytoy anak ko iti ospital, kalpasan ti operasyon ti matana. Nayanak ngamin daytoy barok asaan ang makakita, ket itangaal daw, isulaing ti umuna panakikita na,
kadagiti matana. Napaulimek dagiti agasawa, kaya't nakariknada iti panagbain. Adal. Saan anasayaat ti manghusga ken mangunsi iti tao? Ditay ammo, tinaglabasan ti tumunggal maysa, ket sakbay amang sair tayo, padasen tayo nga umuna nga ipan ti bagi tayo, iti pagsaadan ti tao a husgaan tayo. May kawalo a sarita. Pinasardeng tinaibato a baldosa. Nataraki, daydi ehekutibo a lalaki, amang manmaneho iti agsilsilap alugan na. Kabarbaro daydi rukotsena, nga inted di kumpanya, a pagtrabahuan na. Nayon daytoy, dagiti pribilehyo na, akas mangimaton iti kumpanya. Pagamuan, adda ubing arimwar iti nagbaetan dagiti lugan, a nakaparada iti malabasan na aparadaan. Pinaginayad na tilugan na ket idi makaasideg iti paradaan, ti mayab ti baldosa anay bato, ket nagdisso iti ruangan ti kotsena. Dagos na pinasardeng ti kotse, ket sinublian na tinagapuan day di na ibato a baldosa. Nakapungtot unay ti lalaki, ket inasitgan na ti ubing a nakita na arimwar kadagiti nagbabaetan ti lugan. Anyat gapo na day nga inaramid mo, kitaan ta dadael gapuanam. Kita ti mabuteng unay ti ubing, ngam naptuan ladinget daytoy. Nagtaremtem dagiti luana. Ladingitek unay, sir, awan ti ammok a sabali a pamayan a makadawat ti tulong. Saan anaikan kano ti panagpukaw kong agdawat ti kaasi, isut kapilitan a nangibatuak iti mabalin ko a may bato. Nagarubos ti luwa ti ubing a nagsaibbek. Diyay manong ko, natulid iti iged ti kalsada, tanatnag iti wheelchair na ket dakkel ti donor na. Diyak mabalin a bagkaten. Pangaasin kadi, sir, tulungan nakkadi a mangipatugaw ken kuana iti wheelchair na. Naasyan day di lalaki nga ehekutibo, ket napukaw day di unget a nariknana. Dagos a kinadwa na tubing anapan iti ayan ti kabsat na, a makasapol iti tulong. Binagkat ti ehekutibo ti ubing, ket impatugaw na iti wheelchair na. Tinulungan na pay daytoy kadagiti sugat na. Siniguro na ang mabailanan dagiti ubing ti agawid nga isuda. Agyaman kami unay, sir. Bendisyonan na kayo ti Apo. Kinuna ti ubing a napalaos ti panagyaman na. Saan ang nakasauti ehekutibo, ket nagtaray itiriknana ti panangaasi. Iti naimatangan na asudi ti ayat, ken panangilala ti basit nga ubing iti kabsat na, nariing kan kuana ti siddaaw. Binuya na ida nga imadayo, aday di basbasit nga ubing, tinangidurduron iti wheelchair ti manong na. Nagsubli ti lugan na, ket nagawid anauneg ti panunot na. Idi na igarahe na ti lugan na, kinita na tinapuntaan ti baldosa, iti ruangan ti lugan na. Nakadidillaw ti lennek day di nagdiswan ti bato. Inkadeng na, asan na patarimaan daytoy adagos. Iti bayat ti kaadda ti lennek ijay lugan na, pinanunot na apamalagip daytoy kenkwana. Saan ka nga agtaray iti napardas unay iti biyag, tapno saan akasapulan, nga addamang bato iti baldosa ken ka, sakbay amatariing ka, kadag iti banag, anamatpateg iti biyag. May kasyam asarita ni Teddy ken Mrs. Thompson. Mangisursuro idi iti elementarya ni Mrs. Thompson. Baya ti panagmattider na iti sangwanan, ti may 5 agrado dagiti surwan na, kinablaawan na dagiti ubing. Kas dagiti dadduma ang manursuro, ay ayaten amin ni Mrs. Thompson dagiti adalan na. Ngem maysa, nga saan nagpapada ti panangipateg na iti tumunggal maysa. Maysa kadagiti adalan na iti dayta atawen ti ubing alalaki, amanagan Teddy Stoddard. Naobserbaan ni Mrs. Thompson ni Teddy, iti napalabas atawen,
asaan ang nakiay-ayam kadagiti dadduma nga ubing. Naobserbaan na adagiti pagan-anay ti ubing, ket kanayon anamurengken nakunes. Saan laeng anarikot ti ubing, kasapulan na pay ti agdigos. Ijay pagadalan na pagisursurwan ni Mrs. Thompson, kasapulan dagiti manursuro nga amirisen dagiti napalabas a record ti tumunggal maysa kadagiti adalanda. Dagitoy a record ket adda iti dulin ti pagadalan. Impadpaudi na binasa ti record ni Teddy. Idin tam amiresen na dagiti napalabas a record ni Teddy, nagsiddaaw ni Mrs. Thompson. Daydi mo na ang maestra ni Teddy, insurat na, nalaing ka naragsak nga ubing ni Teddy. Aramidan na dagiti ipaaramid kan kuana, iti nadalimanek, ken adaan iti nasaya at agalad, nakaay-ay-aya at akatipon. Daydi may kadua maestra, insurat na, nasirib nga adalan ni Teddy, magusgustuan dagiti kakadwana nga ubing. Ngam agrikot agsipod ta ninanang na, ket addaan sakit nga awan agas na, ket nalabit ang marigatan ni Teddy ijay pagtaenganda. Timay katlo ang manursuro, insurat na, narigat unay kankwana ti panakatay ti inana. Aramidan na amin, akabaelan na, ngam nitatang na, ket awan ganaygay na. Saan tong agbayag ket maapektuan to ti ubing, iti estado ti pagtaenganda, no awan ti maaramid a pangator iti daytoy. Ti may kapat nga maestra ni Teddy insurat na, managmaymaysa ken saan ang matagtagari ni Teddy, awan ganaygay ken interes na nga agbasa. Awan adu agagayam na, ken no dadduma agdungsa iti klase. Naamiris ni Mrs. Thompson, ti pakaygapuan ti rikot ni Teddy, ket nakarikna iti panagbain. Nalagip na, day di napalabas sa Paskwa, anang isagot kan kuana dagiti adalan na. Nga amin dagiti sagot da, ket nabalkot iti napintas, ken addapay laso na. Malaksid ken ni Teddy. Day di sagot ni Teddy, ket nabalkot iti nagusaren a pirgis ti papel a supot. Addarik na idi ni Mrs. Thompson, a panagduadwa idi linuktan na daytoy iti sango dagiti adalan na. Dadduma kadagiti ubing ti nagkatawa, idi luktan na daytoy. Pulseras a diamante day dinabalkot, ngem kurang-kurang ti batuna. Kadwa daytoy ti maysa a bote ti bangbanglo, nga pagkapatlaengen tinagyan na. Inatipa na ti panagkatawa dagiti ubing, ket dinayaw na ti kinapintas day di pulseras. Insuot na daytoy iti pungwapungwan na, a pinatedtedan na iti bangbanglo. Nagpaudi ang nagawid ni Teddy iti daydi nga aldaw, ket napan na kinasaon ni Mrs. Thompson. Mrs. Thompson, itang aldaw, kapadpadam ti banglo daydi nanang ko. Kinunana si aalumiin. Idi nakapanaw amin ang dagidi ubing, saan ang nagawidan ni Mrs. Thompson dagidi luana. Inkeddeng na nga aramidan na ti kabailan na kini Teddy. Kadagidi si marunong aldaw, naobserbar na rimegta ti ubing. Iti kalpasan day di atawen. Maysa ni Teddy, akangatuan ti grado na. Kalpasan ti maysa atawen, adda naduktalan ni Mrs. Thompson, ang nakupin asurat iti ruangan na. Naggapu kini Teddy, ket insurat na, nga isupay laeng, ti kasayaatan a maestra, ang nagadalan na. Innem atawen ti naglabas, sakbay nakaawat man ni Mrs. Thompson iti surat ang nagapu ni Teddy. Impakaamo ni Teddy ang nagturposan daytoy iti high school. May katlo kangatuan iti klase, ket isu ni Mrs. Thompson pay laeng ti kasayaatan ang maestrana. Sumagmamano atawen kalpasan daydi, nakaawat manen ti surat ni Mrs. Thompson ang nagapu ni Teddy. Kunanay ti surat na nga adda karigat na no dadduma ti panagadal na ngem nagtuloy latta daytoy ket itan nganganin makagradwar iti kolehiyo nga isu ti kangatuan. Impanamnaman na kini Mrs. Thompson nga aging gaidi ket isulat ta ti paborito na a maestra iti entero a biag na. Ngem iti daytoy panagturpos na
at atidugan tinagan na. Day di surat, ti hapirma idi, ket Theodore Stoddard, M.D., medical doctor. May san ang napudpudno ang mangagas ni Teddy. Ngam saan ang nagpatingga, ti Sarita, may panggep ka ni Teddy, kan Mrs. Thompson, kalpasan day di panagturpos ni Teddy ang mangagas. Iti panawen ti panagtubo, wenno spring, iti daytang nga tawen, nagsurat manen ni Teddy kankwana. Insurat na, anasarakan nan ti balasang nga ipatpateg na. Isu daytoy ti kalaysana ngagbalin akat tinunay-nay na iti biyag. Impalawag na nga ti amana, ket pimusay ti mano nga tawenen ti napalabas. Ket padayawan nga ta ni Mrs. Thompson, no dawaten na nga isunto ti tumakder iti pwesto, nakareserba para itinanang tinobyo. Napalaos ti ragsak ni Mrs. Thompson nga imanugot. Inaramat na day di pulsera sa diamante, nga adu ti kurang na abato. Induldulin na met idi, day di bangbanglo nga inted kankwana ni Teddy, ket daytoy ti inusar na. Ididimteng ti kasar ni Teddy, kinunana. Agyaman ak unay, Mrs. Thompson, iti pamatim idi kanyak. Yamanek unay iti panangipagriknam kanyak, iti panangipateg, ken iti anos mo anang iturong kanyak, ket iti kasta adda nagbalinak. Insungbat ni Mrs. Thompson ang nagarimasa ti matana. Teddy, sikat tinang isuro kanyak, nga adda kabalinak nga giturong. Diyak amu idi, tinapaypayso nga gisuro, agingga idi dimteng ka iti biyag ko. Dituyen ti paggibusan daytoy a podcast. Agingga iti sumaruno manen a Sarita.